Баҭал Гәынба ԥсыуала иааӡаз, зыԥсадгьыл зыжәлари рымаҵ аураҿы зхы иамеигӡоз дреиуан. Иара хӡыргара иламызт, ҿымҭ еснагь иус наигӡон, аԥсуара зегь раԥхьа иргылон. Иара Аԥсны аибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны аӷа диҿагылеит. Раԥхьа Гагратәи ахырхарҭаҿы дыҟан. Аибашьра иалагаанӡа шықәсқәак раԥхьа ҳаибадырт иареи сареи. Гәдоуҭа иара ибзоурала еиҿкаан аҿар рхеилак аублаа ҳәа иахьӡын, убри аублаа саргьы салан, иҵегьы аҷкәынцәа нас еицқәаз ҳалан. Убри агәыԥ аублаа иалаз аҷкәынцәагьы раԥхьатәи амш инаркны аибашьра аналага, август 14 аҽны, Гәдоуҭа ҳазегьы уи аҽны ҳаиқәшәан, шьыбжьон инҳаҳа, нас доус иааҳҵаша убра зегьы ихеизоз Гәдоуҭа санатори Волга ҳәа убра ҳаизеит, мышқәак убра ҳаан. Аибашьраан гәымшәарала иааирԥшуан, аиашаз шәасҳәоит, убри усҟантәи аамҭаз ҳарҭ ҳгәыԥ ҳазегьы 16-ҩык раара ҳаицын аҷкәынцәа, 16-ҩык рҿынтә, ну, абџьар иҳамаз автоматқәа ԥшьба раҟара. Вот убас Гагра ҭаҳарцәаанӡа ԥшь-автоматк 16-ҩык иҳаман. Адҵақәа идырҵоз Батал зныкгьы мап имкӡеит. Ҳарҭ аҷкәынцәа, вот, еицқәаз, иахьа иацы изаҳаз абас Батал иԥсҭазаара дшалҵыз, даара ҳгәы далст, гәалашәараҿ даанхоит иара. Аибашьра ҟалаанӡа Гәдоуҭа араион еиҿкааз аҿар рхеилак аублаа хантәаҩыс даман. Жәандрыԥшь ақыҭан жәлар рфорум Аидгылара аҟәша дахагылан. Баҭал Гәынба Жәандрыԥшьтәи абжьаратә школ аҟны рҵаҩыс аус иуан. Анаҩс Анаҟәаԥиатәи аҭоурыхтә-архитектуратә музеи аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчара ахеилак аҟны аусзуҩы ҷыда ҳәа дыҟан. Баҭал Гәынба еиҿикааит даҽа гәыԥк аублаа. Уа иалаз иаҳа ахатәрқәан ауаа, молодёжный комитет аҿы иалаз ҿарацәан, астудентцәа ракәын иаҳараҩык, ара 30 зхыҵуаз, 35 зхыҵуаз хәыҷык акы збахьоу ауаа ыҟан. Баҭал Гәынба, значит, еиҳабыс дҳаман, сара студентын, иалақәаз рацәан: Барцыц Зурик, Лариса Ҷанба, Чамагәа Руслан, Сагариа Славик уҳәа убас. Иҭрыжьуан агазеҭ Аублаа, Саида Делԥҳа. Уахь иҟоу далхымзаат, аибашьраан дҭахеит, убри хантәаҩыс даман, иҭлыжьуан Аублаа. Иара хабалагь далахәын абри анациональное движение ихымҩаԥысуаз зегьы аизарақәа рҿы, афорум аума, аидгылара аума, аԥсуаа имҩаԥыргоз аиқәшәарақәа рҿы дахаламыз ҳәа егьыҟаӡам. Дыԥхашьаԥхьаҵәо даҟан, аха еилашуан иҩнуҵҟа зегьы абри, тем более еиҳарак аԥсуа проблемақәа ирыҵаркуа, аҭоурых ирыҵаркуа уналацәажәо деилашуан иара итәала. Динтеллигентын. Интеллигент ҳәа аӡәыр ыҟазар иара иакәын иҟаз. Чымзихеит ҳәа саҳаит, уи иацәажәо иҟаӡамызт, ателефонгьы уахь иҟаӡамызт. Нас абри, нас ачымазара аҿаасҭа дахәаԥшит ҳәа саҳаит, даара сгәы иалсит. Дуаҩԥс бзиан, патриот бзиан, дҩыза бзиан, ну, ҳәашьа амам. Ацәыӡ ду ҳамоуп. Аибашьраан Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы абаррикадақәа рыҟаҵара ианалага, лаҵарамзазы Баҭал Гәынба акомиссар ихаҭыԥуаҩыс диаган. Иара Аԥхынгәымзаа аба рзы ӷәӷәала дхәын Шрома. Акыраамҭа ахәышәтәырҭа дҭан. Аҵыхәтәантәи ажәылара далахәхартә аҭагылазаашьа имаӡамызт. Аибашьра ашьҭахь иаразнак аҩбатәи абригада аштаб аҿы дыҟан. Аибашьраҿы ахәра шиоуазгьы, аибашьра ашьҭахь абри аинвалидность ҳәа аниарҳәалакгьы, зыԥсы ҭоу рхыԥхьаӡараҿы сыҟан, закәытә инвалидности ҳәа абри мап ацәызкыз дара уаӡәыкуп. Ҳашьҭахь игылоу абраҟа ижәбо Ахьӡ-аԥша амузеи абри аԥҵареи, абри аидкылареи ирацәаӡаны ааԥсара дуӡӡа зыҟазҵаз иара амузеи напхгаҩык иаҳасабала абраҟа иааиуаз, инеиуаз абарҭ зегьы ргәы дақәшәаны, анацәа, абацәа, абарҭ зегьы рхьаа рыцҩызшоз, ԥсыуа ҟазшьала иҭәыз, ԥсыуа ламысла иҟаз, еснагь ҳажәлар рыҩнуҵаҟа зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәо, ақәра маҷ иҭагӡаны ауаҩра дуӡӡа аазырԥшыз дара уаӡәыкуп Баҭал Владимир-иԥа Гәынба. Ибзоурала, иҩызцәа рыбзоурала абри амузеи аҿы иҟоуп имаҷымкәа афотосахьақәа, иара убас аекспонатқәа ацәыргақәҵа дуӡӡа, абарҭ зегьы дырхӡыӡааны аки-аки реидкылараҿы аџьабаа дуӡӡа иацыз гәаҭаны, афырхацәа рнысымҩеи рыхьӡ зҳәои, абарҭ зегьы абраҟа аидкылара ирацәаӡаны хәы змаӡам аматериал абраҟа иҟоуп. Уи азыҳәа Баҭал Владимир-иԥа еснагь илшоз, дацәымаашьакәа иҟазҵоз дыруаӡәыкуп. Иахьа адунеи иԥсахт, аҵыхәтәантәи имҩахь наскьаагоит, аха ҳажәлар рыҩнуҵаҟа еснагь зыхьӡ лашаӡа иаанхо дыруаӡәыкуп Баҭал Владимир-иԥа Гәынба. Гәдоуҭатәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын Баҭал Гәынба. Раԥхьатәи адиректорс иҟазгьы иара иакәын. Зхы-зыԥсы иамеигӡоз, зыԥсадгьыл иапатриотыз Баҭал Гәынба иԥсҭазаара дахьалҵыз цәыӡ дууп иуацәеи игәакьацәеи рнаҩс дыздыруаз зегьы рзы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.